নমস্কাৰ আপোনালোক সকলোকে অসম ফিউচাৰ ইউটিউব চেনেললৈ স্বাগতম জনাইছোঁ। আশা কৰোঁ আপোনালোক সকলোৰে ভাল। আজি আমি এই ভিডিঅ'টোত শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ ইউনিভাৰ্চিটি অফ হেল্থ ছায়েন্সৰ BSc নাৰ্ছিং, ডি ফাৰ্ম, বি ফাৰ্ম আৰু পেৰামেডিকেলৰ কিছুমান MCQ আলোচনা কৰিম। যদি আপোনালোকে আগৰ পাৰ্টবোৰ চাই লোৱা নাই তেন্তে প্লেলিষ্টত গৈ চাব পাৰিব। বাকী ভিডিঅ'টো স্কিপ নকৰাকৈ চাব, লগতে হোৱাটছএপ আৰু টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপত জইন হৈ ল'ব। কুৱেশ্যন নম্বৰ 1, The two core techniques that gave birth to modern biotechnology are আধুনিক জৈৱ প্ৰযুক্তিবিদ্যাৰ জন্ম দিয়া দুটা মূল কৌশল কি কি? অপশ্যন এ DNA sequencing and PCR, অপশ্যন বি টিস্যু কালচাৰ এণ্ড হাইব্ৰিডমা টেকনলজি, অপশ্যন চি জেনেটিক ইঞ্জিনিয়াৰিং এণ্ড বায়'প্ৰচেছ ইঞ্জিনিয়াৰিং, অপশ্যন ডি ফাৰ্মেণ্টেশ্যন এণ্ড এণ্টিবায়'টিক প্ৰডাকশ্যন। ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি জেনেটিক ইঞ্জিনিয়াৰিং এণ্ড বায়'প্ৰচেছ ইঞ্জিনিয়াৰিং। Question number 2, the technique of altering genetic material to introduce a desired gene is called বাঞ্ছিত জিন সুমুৱাবলৈ DNA বা RNA ৰসায়ন সলনি কৰা কৌশলক কি বোলা হয়? অপশ্যন এ ক্লোনিং, অপশ্যন বি হাইব্ৰিডাইজেশ্যন, অপশ্যন চি জেনেটিক ইঞ্জিনিয়াৰিং আৰু অপশ্যন ডি ফাৰ্মেণ্টেশ্যন। ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি জেনেটিক ইঞ্জিনিয়াৰিং। Question number 3, Bioprocesses Engineering ensures large-scale production of জৈৱ প্ৰক্ৰিয়া অভিযান্ত্ৰিকতাই বৃহৎ পৰিমাণৰ উৎপাদন নিশ্চিত কৰে। অপশ্যন এ এণ্টিবায়'টিক্স অনলি, অপশ্যন বি এনজাইমছ অনলি, অপশ্যন চি এণ্টিবায়'টিক ভেকচিন এণ্ড এনজাইমছ, অপশ্যন ডি এলকহল। ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি এণ্টিবায়'টিক্স ভেকচিন এণ্ড এনজাইম। Question number 4, the first recombinant DNA was constructed in 1972 by প্ৰথম পুনৰ সংযোজক DNA কোনে 1972 চনত নিৰ্মাণ কৰিছিল? অপশ্যন এ ৱাটছন এণ্ড ক্ৰিক, অপশ্যন বি ষ্টেনলি কোৱেন এণ্ড হাৰ্বাৰ্ট বয়েৰ, অপশ্যন চি এলেক জাফ্ৰে, অপশ্যন ডি পাউল বাৰ্গ। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি ষ্টেনলি কোৱেন এণ্ড হাৰ্বাৰ্ট বয়েৰ। Question number 5, which component is essential for replication of DNA inside the host? পোষক জীৱ DNAৰ গুণনৰ বাবে কোনটো অত্যাৱশ্যকীয়? অপশ্যন এ প্ৰমিটাৰ, অপশ্যন বি টাৰ্মিনেটৰ, অপশ্যন চি ভেক্টৰ আৰু অপশ্যন ডি এণ্টিবায়'টিক। ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি ভেক্টৰ। Question number 6, molecular seizure of biotechnology are জৈৱ প্ৰযুক্তিবিদ্যাৰ আণৱিক কেঁচি বুলিলে কাক বুজায়? অপশ্যন এ DNA ligase, অপশ্যন বি DNA polymerase, অপশ্যন চি restriction endonuclease, অপশ্যন ডি reverse transcriptase। ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি restriction endonuclease। Question number 7, restriction enzymes cut DNA at restriction enzyme DNA কোন স্থানত কাটে? অপশ্যন এ ভেক্টৰ সিকুৱেন্স, অপশ্যন বি পেলিণ্ড্ৰমিক সিকুৱেন্স, অপশ্যন চি এক্সন আৰু অপশ্যন ডি ইণ্ট্ৰন। ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি পেলিণ্ড্ৰমিক সিকুৱেন্স। Question number 8, ই কৰি কাৰ্ডছ দ্য DNA সিকুৱেন্স, ই কৰি কোন ক্ৰম কাটে? অপশ্যন এ GGTACC, অপশ্যন বি AAGCTT, অপশ্যন চি GAATTC, অপশ্যন ডি TTCGAA। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি GAATTC। Question number 9, sticky ends are preferred because they আঠাল লগা মূৰ কিয় অধিক ব্যৱহৃত? অপশ্যন এ are blunt, অপশ্যন বি help joining foreign DNA with vector DNA, অপশ্যন চি prevent cloning আৰু অপশ্যন ডি cut DNA randomly। ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি help joining foreign DNA with vector DNA। Question number 10, the enzyme that joins DNA fragments is DNA খণ্ড সংযোগ কৰা এনজাইমটো কি? অপশ্যন এ restriction enzyme, অপশ্যন বি DNA polymerase, অপশ্যন চি DNA ligase আৰু অপশ্যন ডি নিউক্লিয়াছ। ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি DNA ligase। Question number 11, small circular DNA used as vector in E. coli is E. coli ব্যৱহৃত সৰু ঘূৰণীয় DNAটো কি? অপশ্যন এ ক্ৰমোজম, অপশ্যন বি মাইট্ৰকণ্ড্ৰিয়েল DNA, অপশ্যন চি প্লাজমিড আৰু অপশ্যন ডি ফেজ। ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি প্লাজমিড। আপোনালোকে SSUHS CEE GNM Nursing এন্ট্ৰেন্স এক্সাম দিম বুলি ভাবি আছে নেকি? তেনেহ'লে আপোনালোকে আমাৰ ই বুক আৰু মক টেষ্ট সিৰিজ লৈ ল'ব পাৰিব। তো CEE ই বুকত আৰু মক টেষ্ট সিৰিজত 5000তকৈ অধিক MCQ এনচাৰ আছে আৰু GNM Nursing ই বুক এণ্ড মক টেষ্ট সিৰিজত 3000তকৈ অধিক MCQ এনচাৰ আছে। তো ইয়াতে আপোনালোকে ইংৰাজী আৰু অসমীয়া দুটা মাধ্যমতে কুৱেশ্যন বিলাক পাব। তো প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ মেমৰি বেছ কুৱেশ্যনো আছে। তো লিমিটেড অফাৰ হয়, অতি শীঘ্ৰে আপোনালোকে লৈ ল'ব। তো এই ই বুক আৰু মক টেষ্ট সিৰিজে আপোনালোকৰ প্ৰিপাৰেচনটো তীব্ৰ গতিত আগবঢ়াই নিয়াত সহায় কৰিব। আপোনালোকে এই ই বুক এণ্ড মক টেষ্ট সিৰিজখিনি হোৱাটছএপ
হোৱাটছএপৰ জৰিয়তে ল'ব পাৰিব আৰু আমাৰ ৱেবছাইটৰ জৰিয়তে ল'ব পাৰিব। লিংক ডেছক্ৰিপশ্যনত দিয়া আছে। অলৰেডি বহুত ষ্টুডেণ্টে এনৰলমেণ্ট হৈ লৈছে, আপোনালোকে পলম নকৰি এতিয়াই কণ্টেক্ট কৰক। Question number 12. Essential components of a plasmid vector are plasmid বাহকৰ অত্যাৱশ্যকীয় অংশসমূহ কি? Option A promoter axon intron, option B plasmid ligase and enzyme, option C ori selectable marker and cloning site, option D sticky and plant and gene. The correct answer to হৈছে option C ori selectable marker and cloning site. Question number 13. Selectable markers help in selectable marker or কাম কি? Option A DNA cutting, option B identifying transformants, option C protein synthesis আৰু option D cell division. ইয়াৰ correct answer to হৈছে option B identifying transformants. Question number 14. Insertional inactivation helps in insertional inactivation কিহৰ বাবে ব্যৱহৃত? Option A increasing gene expression, option B identifying recombinase, option C DNA replication আৰু option D cell growth. The correct answer to হৈছে option B identify recombinase. Question number 15. Blue white screening uses blue white screening ত কি ব্যৱহৃত হয়? Option A ampicillin, option B lexigene, option C ori আৰু option D plasmid site. Your correct answer to হৈছে option B lexigene. Question number 16. Most commonly used host organism is সৰ্বাধিক ব্যৱহৃত পোষক জীৱকটো কি? Option A yeast, option B plain cell, option C mouse আৰু option D E. coli. ইয়াৰ correct answer to হৈছে option D E. coli. Question number 17. Recombinant protein is produced from পুনৰ সংযোজক protein কিহৰ পৰা উৎপাদিত? Option A host DNA, option B inserted foreign gene, option C viral DNA আৰু option D mitochondrial DNA. ইয়াৰ correct answer to হৈছে option B inserted foreign gene. Question number 18. Retroviruses are used as vector in retrovirus কোন ক্ষেত্ৰত ব্যৱহৃত হয়? Option A plain cell, option B animal cell, option C bacteria আৰু option D fungi. ইয়াৰ correct answer to হৈছে option B animal cells. Question number 19. Large scale culture vessels are called বৃহৎ পৰিসৰৰ কালচাৰ পাত্ৰক কি কোৱা হয়? Option A autoclave, option B bioreactor, option C centrifuge, option D fermenter. ইয়াৰ correct answer to হৈছে option B bioreactor. Question number 20. Continuous culture means continuous culture মানে কি? Option A batch culture, option B no aeration, option C fresh medium added continuously আৰু option D no nutrient supply. ইয়াৰ correct answer to হৈছে option C fresh medium added continuously. Question number 21. Downstream processing includes downstream processing ত কি অন্তৰ্ভুক্ত? Option A DNA isolation, option B product purification, option C gene insertion, option D vector selection. The correct answer to হৈছে option B product purification. Question number 22. Spooling of DNA uses sealed DNA spooling ত কি ব্যৱহাৰ কৰা হয়? Option A water, option B ethanol, option C acetone আৰু option D glycerol. ইয়াৰ correct answer to হৈছে option B ethanol. Question number 23. rDNA stands for rDNA ৰ সম্পূৰ্ণ ৰূপ কি? Option A ribosomal DNA, option B reverse DNA, option C recombinant DNA আৰু option D regulatory DNA. ইয়াৰ correct answer to হৈছে option C recombinant DNA. Question number 24. Homologous recombination occurs সমৰো পুনৰ সংযোজন ক'ত ঘটে? Option A in bioreactor, option B naturally in cells, option C only in PCR, option D in fermentation. The correct answer to হৈছে option B naturally in cells. Question number 25. Sequence specific cutting is done by ক্ৰম নিৰ্দিষ্ট কটন কাৰ দ্বাৰা হয়? Option A ligase, option B polymerase, option C restriction enzyme আৰু option D helicase. ইয়াৰ correct answer to হৈছে option C restriction enzyme.